Ya Bekir yoldaş, senin mikrofonun sesi kapalı diyor. Alo? Mikrofonun sesi kapalı. Senin mikrofonun sesi kapalı. Sesi yukarıya çek. Hocam, senin mikrofonun sesi kapalı diye yazıyor burada. Alo. Bekir bira. Dinliyorum. Senin mikrofonun sesi kapalıdır diyor. Sen sesini açacaksın mikrofonunki. Ben bakayım. Tamam. Evet. Konuğumuzun sesi kapalıdır. Ondan dolayı ses gelmiyor. Zannedersem biraz daha sesi düzelir. Of. Evet, arkadaşımızın sesi gelmediği için bekliyoruz. Umarım biraz daha yayına katılır yeniden. Ez hemînan selamî kena. Hemînanî heme wa baş bî, rayîrê jîn akerde bo. Ez Zaza TV rê serkewte wazena. Tim namê Zazan û Zazazîstanî rê. Var bo. Ez eyro ewta de yew estanik vana. Estanika ma, ma semed ki beytarê Dîcle û Firatî de, beytarê ay wir royan da. Zaza halkına ve dünya halklarına rehber olmaya devam ediyor. Siz saygıdeğer dinleyiciler, yanlış duymadınız. Asırlardır karanlıklarda olan Zaza halkını aydınlığa kavuşturan bir kitap. Birçok dilde herkesin anlayabileceği bir şekilde yazılmış Zaza halkının en mükemmel tarihi. Ey Zazalar! Tarihinize, hafızanıza ve benliğinize sahip çıkın. Gurgamo de payîzo, gonya goştê to biviso, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Gurgamo de payîzo, gonya goştê to biviso, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Usar, usar sono ware, ma xo kuve tevrare, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Usar, usar sono ware, ma xo kuve tevrare, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Ma bîme ve di zarancî, wendo bîme lal û kerî, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Ma bîme ve di zarancî, wendo bîme lal û kerî, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Sarbulê xo kora wardê, gêbir to paca verdê, tew, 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 bîrkî, tew, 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 bîrkî. Müzik sesi de bana gelmiyor ha. Ha, şimdi ses iyi midir? Hoca, müzik sesi de bana gelmiyor. Müzik sesini kesti, müzik sesi. Senin sesin çok güzel, sesin güzel. Alo? Bekir, Bekir bira. Senin sesin güzel, sen kendi başına da anlatabilirsin ama şu anda sesin kapalı. Sesin açık şimdi. Mikrofonum açık, açık. Ses açık, sesin açık şimdi. Ben seni duyuyorum. Bekir Hoca? Bekir Hoca? Ses geliyor mu sana? Alo? Ses geliyor mu? Sesi duymuyor herhalde. Evet, haklı. Evet, ne yapalım o zaman? Başka güne erteleyelim gene. Alo. Önceden güzel yayın oluyordu. Şimdi Alo. Aksilik çıktı gene. Hocam, kalsın başka güne, mikrofon açıktır ha. Yavaşla konsantre olamıyoruz. Alo. Alo Bekir Usta. Bekir Usta olmasa haftaya yap, başka güne yaparız. Ne yapalım? Bekir Usta. Olmasa başka güne yapalım, sorun yok. Ne güzel yapıyordu eskiden. Alo. Tamam hocam. Başka güne kalsın. Tamam. Aksilik çıktı. Yayınımız bu akşamlık kısalmış oldu. Bir başka güne yeniden bu programı yaparız. Hasan Kılıç Meriç. Alo. Alo, selam, neredesin? Ha, merhaba, merhaba yoldaş. Merhaba, neredesin? Teşekkür ederim, sağ olasın. Sen nasılsın? Vallahi iyilik, sağ ol. Evde misin? Yoldaş, biraz problemim var şu an. Şimdi arabam yolda bozuldu. Ha, geçmiş olsun. Gidip onu çekip getireceğim ya. Biraz efendim getiriyordum, polis bizi durdurttu. Geç gelin dedi çünkü kalabalık var araba. Saat 8'de 9'da gelin dedi. Ha, iş arabası. İş arabası. İş arabası. Geçmiş olsun, alırsınız ya. Sağ ol. Bir eski bir şeydir, namussuz ambriyaj diyormuş. Ha. O ambriyaj diyormuş, çekmiyor. Bakalım nasıl yapacağız. Doğrudur ya. Burada olsaydı Geçer mi, geçmez mi? Burada olsaydı yaptırırdık. Tanıdıklar vardı. Yoldaş, orada olsaydın biliyorum hiçbir problem aslında olmazdı. İyi, ama iyi oldu o zaman, görüşürüz. Oldu. Teşekkür ederim. Görüşürüz, he. Oldu, görüşürüz. Selamlar. Hadi, iyi akşamlar. Başarılar dilerim. Başarılar, iş düzeltmeni dilerim. Oldu, teşekkür ederim. Görüşürüz. Hadi, iyi akşamlar. Oldu, sağ ol. Ay, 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 orada da sorun varmış arkadaşımızın. Efendim, bir şey arayalım. Hiç göremedi. Ona görememiş. Efendime söyleyeyim. Şöyle. Bir yoklayalım dostlar. Biraz müzik. Evet. Nerede kaldı bu yoldaşlar? Evet, yayınımız başlamış. Şewê şima hemena weş ib, şima heme xeyr amey. Ör rojê şarê, zon şarê dinya w. A cur ez ma z va zon ma Zaza w, ma z binêk zon xwu ra qisê bik. Ma ban zon ma senîn ew, ondan sonra qe a cur ma ör yo program kên. Mehmûd abi ör ma ra va şima heme bîyê, va en zî Zazakî zanên, va wa heme bîyêne ma program bik. Çünkü ör zaf önemli yo gün o. Va şima heme bîyêne, ma z va ma bi. Dê ma ban ma çendêk eşkên qe Zazakî binêk yardım bik. O program ör Mehmûd abi mi ra van ti yönetmiş bik. De ban ez senî yönetmiş kena, ez çi zaf çi mi çinî yo. Eğer yo qusur musur mi de şima qusur mi mîyane. O ma program ma vercê Kibar abla ma yo kilamêk Zazakî vana, bad ci ra ez ma dewam kenî. Roz vejîya serê ma de, dinya tika bîya roşte. Ez cêreno to ver de, qeşme ver de, tenge ver de. Ez cêreno to ver de, qeşme ver de, tenge ver de. Raya ma bîya derde, ez şîne ho ser merde. Ez qayîtê biverdîne verba ma gerîsa sure. Ez qayîtê biverdîne verba ma gerîsa sure. Ez şîne na gurbetîye, dest dest paxira sipîye. Pîrê mi zembîle do, ma rê keno mînete. Pîrê mi zembîle do, ma rê keno mînete. Gavan sira çetin o, Xizir ser o hazir o. verde, ma bîjaro meverde. Ma cêrême to verde, ma bîjaro meverde. Ewro sonê yenî yo, Xizir ma rê meyman o. Gencê ma, cîranê ma, têdîme kutî sema. Gencê ma, cîranê ma, têdîme kutî sema. Veng tu weş ev Kibar, wayê ma Kibar. Ewro meyman ma başka zê est, ma bawênay. Heta zê yên ma û Kibar abla ma binek sêr Zazakî ma qisê bik. Zazakî Kibar abla mesela, wayê ma Kibar, in çend ser in îştir, muzîk ir uğraşmış ben, kilama nusena, vana, çend ser. Ondan sonra senî Dêrsimî şî, Bursa, sürgün yoksa ê xo şî, ma ene qayla bimus, Kibar abla eşken sen mar binêk qale nêbik. Her kesî soa sima wes beno, ewro sono deka, ewro dinya, zona ma xo vîra mekerime, raa xo biramime. Domonunê xo qesey bikerime. Ez herey amine Bursa. Ez sürgün nêbîne yanî. Mesela ez na so, nasıl diyeyim, Türkçe'ye çevireyim. 1989'da amine Bursa. Ez pîl bîne yanî, 16 ser de bîne. Ho, 14 ser ez Bursa de görev kon. Ama tabii son memleketê ho her serre son, yon da, ez düğün salonu de guren mesela sürekli, kameraman ismi, kameramanlık, yani düğün salonu de kamera omzon, çêna xo ra pîya. Yanî ti en îş ti profesyonel olarak ti kena, sadece ti xo rê kî tene nîvana yanî. He, he, cîkî, Yol TV de Ali Kılıç de pîya, ma zafo ke ma bî, gece falan, mesela Dersim Derneği falan, ma çağırmış kerime. Ma şime, ondan sonra, tabii ta derneğê ma este, mileta ma zaf o, hetê doğum ra mesela ta Bitlis de esto, Adıyaman esto, Tunceli esto, Erzingan esto, Tokat esto, yanî ta miletê ma zaf o, ma ta zonê xo ra Tirkî vame, zonê xo ra qesey keme. En zê Tokat, van en uca ra ame en Zazakî qisey kên, yoksa en Tirkî? Yo, zonê xo ra qesey keme. Miletê ma ta zaf o, çunkî ta derneğê ma kî esto, zonê xo ra Tirkî vame, zonê xo ra qesey keme, cemê xo kî üretmiş keme. Yanî ma hîç çekilmiş nêbeme, zonê xo de qesey keme. Domanê xo kî yanî misnê, domanê xo ma zonê xo misnê. Nê, nê, mesela en zê yenî vêwet kilama van ya. En, tabii, vêwet, zonê xo ra van yoksa Tirkî mesela, zê ti va Tokat ra yên, en zê Tokat ra yên. En Tirkî yoksa Zazey? Ya hem Kirmanckî vame hem Tirkî ra kî vame, yanî sorun nêbeno ta. Zonê xo ra ma ta Tirkî vame, Kirmanckî vame, Zazakî vame. Mesela bizim doğular düğünü biliyorsun. Hep Kirmanckî yanî. Yanî hîç ma ta çekilmiş nêbeme zonê xo ra, her çî xo vame yanî ta. Yanî va mesela ör ke aciz ma program ke ma gereka ör ma mîyantê xo d ma Zazakî qisey kên. Ma nêşkê mîyantê xo d yo koordînasyon ma xurmîş bik. Çunkî Tirkî ma, kelîme ma zaf Tirkî. Kurmanckî est. Ondan sonra ma nêeşkên mîyantê xo yo çita yo düzen kurmuş bik. A cura ma mîyantê gereka Tirkî ma, kelam ma Zazakî, ma mîyantê xo gereka ma Zazakî qise bik. Ondan sonra en ay Dêrsim, Bîngolij û mîyantê ma çendêk hena binêk ferqlî çita zî bifsêz, ma mîyantê xo dêna gereka bidar wera kî zon ma, ma nîk xo vîrya. Ka aciz ma ör ma va ma en program bik. Yani en özellikle, yani Türkçe söylemek gerekirse bir milletin dilinin en büyük şeyi edebiyatıdır, türküleridir. Onlar üzerinden çoğunlukla yürütülüyor. Yani ör kelam ti çendêk biv zaf se, hendêk zon ma daha beno sağlam, çendêk ma Tirkî, ma kelam, ma nuşt se, ma çendêk va se, hendêk ma bizan kî ma hendêk buyêr zon xo benî. Meyman ma nîyame, ma bawênay. Meyman ma hema mîyantid çinê. Evet, meymanlarınız geliyor biraz daha, bana yazdılar. Tamam, tamam. O zaman ma way ma kibar, wa mar yo Tirkî daha az vaj heta zê yenî. Ondan sonra, tamam. Ez o şine diyarê mekanê Kureşî, ez o şine diyarê mekanê Kureşî. O mi ra aseno jê zerrê dose, o mi ra aseno jê zerrê dose. Adir kerdo hurî demo gureta, hewrayîne rîyê asmê gureta. Adir kerdo hurî demo mineta, hewrayîne rîyê asmê gureta. Ez o şine diyarê mekanê Duzginî, ez o şine diyarê mekanê Duzginî. Amey pêser misayîv û gewrayî, amey pêser misayîv û gewrayî. Qonax tede qurban û mal û gayî, hizmete wazena heval û hayî. Ez o şine diyarê Muzur Babayî, o erzena ji site site. Ez o şine diyarê Muzur Babayî, o erzena ji site site. Çewre çewre sînîyê mîr û pasayî, astarê qîmetî fîşte kayî. Çewre çileyê mîr û pasayî, astarê qîmetî fîşte kayî. Evet, Abdülkadir xêr ame. Xeyr, xeyr mîyan de bî. Bira, sesiniz kesik, İdris bira. Veng yeno? Ha, evet. Abdülkadir abi, ti xêr ame. Xeyr mîyan de bî birayim. Senîn şima weş? Allah razî, Allah tira razî. Buyur, ti zanên, rojê şarê dinya hemin ew û ma zazey, ma ke zon xo, ma eşkên ma sek, ma ke aco ma men program ma ken. Tu wazen vaj se? Program xeyrlî bo înşallah. Şarê ma rî şima. Homa ti ra razî. Berxudar bî, weş û war bî. Yanî ma enî rojî tabî gere ma zaf enî rojû virazî de, sade mesela 21 di Sibat yeno ma vîr genelde, ina wa beno. Zonê ma, yanî serr mîyon di gere timû ma zonê xwu qalî bikî, qisey bikî ki ino zon wa, yanî tutê ma, gedeyê ma, leyîrê ma bonder bî, bimusî. Wa vinî nêbo, no zon vinî beno, şono, zon vinî beno, kultur vinî beno. Yanî enkay leyîrê ma, gedeyê ma zon de bawkaldê xwu ra, dêkta xwu ra xerîb bî. Yanî êdî zondê xwu de, in zon aslında eyêno ama nêzonî. Sade ke ti vejînî mesela zaf merdim mi dîyo, leyîr mi dî, gedey. Evet. Inkay yani çocuk ismi Zazaca'da çok farklı şey var. Onu ma van hel, ma van hel, ma van qij. Têkiman, ay Dêrsiman diyor. Doman. Şima zî van leyîr, leyîr ma zî van ama ma leyîr işte tut vanî, tutî vanî, qijî vanî. Ya, yanî gerek ma en verê yin rî heme çî bonder kî bimusî wa wayîr, yanî wayîr yî, çunkî ma ra vêreno, sira yena yînî gere ma yin rî yî wîyêr, gereke yî wîyêr vejînê. Bonder kî wa yê zî xerîb nêbî, yanî eno zon ra dûrî mevindî. Çunkî yê zî Zazay, yanî Zazayê de xwu ra dûrî kî, eno çî, yanî sey çî beno. Mesela ez yew çî vajo, ez şîyo eno 6-7 serr ra ver, ez şîyo Merzîfon, Amasya Merzîfon ez şîyo, wêre yew embazê mi bi, va bê, yanî meymaney. Ez şîyo wêre yew taksîcî, tabî wenişto çî. Senî ki mi dî va, Kurmancî, mi va nê, mi va ben Zazayım, mi va. Ya va ben de Zazayım, Allah Allah. Mi va ez hayret mendo tabî. Mi va, yani sen, mi va, buralı mısın? Va, buralıyım. Allah Allah. Ya mi va Merzîfonda Zaza var mı? Va, valla va biz Zazayız, va buralıyız ama va ben bir tek Zaza olduğumu biliyorum. Yani mi Zazakî qalî ke, ez ewnîya cewabê mi nêda. Va, yani bir tek Zaza olduğumu biliyorum ama Zazaca bilmiyorum, ona va. Neyse, ez weyra de yew şoq vîyarna, badê ez şîyo key embazê xwu, tabî embaz, yanî verê Diyarbek de bi, ma ewta pîya xebitîyay. Embazî ez şîyo, may embazî ma ona teriqna qalî ke. May embazî ina ra ya zî va, va ma Zazayî va. Va, yanî kokê ma va, ma Erzurum ra amey, Erzurum. Bitlisî zî menîye dime, kusura me, ma weyra ra, yani dedeleri işte, oradan, Erzurum'dan demek ki oraya göç oluyor. Velhasıl ama sade zonayne ki Zazay. Zazay. Yanî sewbîna çek nêmendo. Evet, sade zon nêmendo, çî nêmendo ama ay çî hema esto, yanî zonayne Zaza. Yanî mi ez çinay ser, inkey ma vajî 50 serra pey, enî newe nesîlo ki yeno, yê zî zon vinî beno, heme çî vinî beno. Belkî sade a Zaza, qala Zazay belkî bimano. He, sadece vay ma Zazay yanî. Belkî sadece vajî ma Zazay. Başka. Ay zî rind o ama yanî aslında ma gere ena va nêbo, gere ma vernîya enî bigîrî. Aslında vernîya enî senî gêrena, gere dewlet vernîya enî asîmîlasyonî bigîro ama Dewlet hînya qayîl o ki, doğru. Hînya qayîl o ki ma rew vinî bî, eno zon vinî bo, eno yanî sade Türk mono, eno dewlet, eno Tirkîya de. Türk ra vîşî nêmono, kes nêmono. Ma ewr ma nêşkên, ma ewr nêşkên dêr xo en Kurda ra vaj, ma vaj ki ma Zazey. Çunkî en ma înkar kên, van şima çinê. Tabii. Ya Kürt yanî, zon ama wa bizane ki, wa bizane ki Tirk ewr hem êna qebul nîkên, nî êna qebul kên, nî ma qebul kên. Ma pîyor, ma pîyor ra asîmîle kên. Ama ma ewr zê ma van ma Zazey, Kurd ma ra van, van şima bî kutik Tirka, van şima hê têna pişên de, vanê van se şima zêna kenî. Ma qayîl a ki ma zon xo, wîr zon xo vêj, ma kitaban xo bimus, pa ma zê ki, kibar way ma, kibar ma Tirkîyan xo Zazakî vaj. Ondan sonra ma Zazakî me xo vîrya. O bir de eke çite vana rene mi suse kusura miyan mi hena kesmişî ya kacira vana ür men insan mat ena zöst özellikle en wey wey. Birê ma zî zewicîn wey newîyên ya, cinîyêne. Çendê qij bên, qijan xo ra van, van Zazakî qise mekene, Zazakî vanê zî qisey kên dewij. Van ê dewij, yanî dewij cahîl. Ba mesela, en zaf weş, ba hon vîr mi do, vewê cinê birê me gird, ay hena va de Zazakî memusene, qijan xo ra vatene, va de Zazakî zon cahîle wa, ay dewije wa, ma şehîrî rê. Û en çarê vîr mi ra nîşon, yanî çi wext en Zaza, en çiqa ko mi vîr, vana ege sürekli yan gereka vaj kî, seba belkî qij mi bên, qijan xo ra ilk ewile bena çita Zazakî musnena kî, yanî dewij, ê zî dewij demek cahîl ney, ê zî xo hena yo hêt şehîrîya qayla bimusnene, o heser, qayla xo bimusnene, ê gereka cahîl bî, ma gereka ene bimusnene ra. A cure vana ci ör zon ma, kilamay ma ra, kitabay ma ra, ondan sonra edebiyat ma ra, ma pê ene ma eşkên zon xo, ma çendêk sahîb ene vece se, hendêk ma zon xo nêkên xo vîrya. O zon ma zaten UNESCO ma ra vana van zon şima on min tehlîke to van dîqat bikene. Û ma se kenî, ma mîyanto xo yo, ma en ma ra van, van zon şima on tehlîke do, ma zî yena yardim kên, ma van hadi de ha lez, ma lez bik, ma ene min însan ma bik vîra. Yanî yo etkinlik ma çinî en yönde. A cura zê kibar, way ma kibar, ondan sonra zê kelema van gereka ma êna ser sarê xo depişt, ê zê Zazakî kitaban nusên ma ser sarê xo depişt. Çunkî ma zanên kî zon ma sêr kileman êne ra, sêr kitaban êne ra, sêr sanat êne ra, en nesil zê newî yeno, ma ancax pê ene birast, ê zê ma dima yê ma birastnêna. Yanî a cura qê yo zon ê vana sanat, edebiyat, ene gereka zaf zaf ma önem bice yanî. Evet, yayınımıza biraz da Ağam Aslan parçası katılıyor. O zaman way ma kibar wa ma yo Tirkî wa yo kilame daha weş vaj, kilame ke hereketli wa vaj, heta zê meyman ma yî. O roj de mi meqefelnê, çünkü o roj zaf destê mi zaf dezeno. Aha. Sultaniya me, sultaniya me, sultaniya me. Tamam. Boris katılacak, Talişlerin başkanı. Başka birçok arkadaşlarımız daha var. Daye, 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 ye. Bêkesa mi waye, ye. Daye, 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 ye. Bêkesa mi waye, ye. Felekê mi spî yo, şiya hardê şayî. Felekê mi spî yo, şiya hardê şayî. Şiya hardê şayî. Dersim vara sono, welat Mamekîya. Dersim vara sono, welat Mamekîya. Daye qesey bike, saye miradîya. Daye qesey bike, saye heredîya. Dersim vara sono, welat Mamekîya. Aye heşto, heşto, reyna vêsanîya. Lazem ti pers kena, aqa ma dîya qeş nêdîya. Lazem ti persena, aqa ma dîya qeş nêdîya. Evet, yeni konuğumuz vardı. Ona da hoş geldin diyelim. Ağamız. Vay, ma veng ti zaf weş, ma kelamên ti kerepez, ma qayîla wazên. Û ur meyman ma bî nêamey, ma bawênay. Û Ağam parçası, ağam abi ama rane şe. Ma êr belkî ma daha fîrhe ma binêk çê sormuş biko şe. Abdülkadir abi, beni duyuyor musun? Ha, duyuyorum. Sen de şey konuşalım. Bu Zaza diline ne olacak? Yani ne yapabiliriz Zaza dili için? Bundan sonra bugün anlatmaya çalıştım. Yani evet. Bizim bir şeyler yapmamız lazım tabii çocuklarımız. Biraz önce Zazaca söyledim, şimdi de Türkçe söyleyeyim. Yani çocuklarımızın, gelecek nesile biz Zaza dilini, kültürünü öğretmemiz gerekiyor. Çünkü bu hayati önem taşıyor. Yoksa hani dedim ya işte ben gittim şeye, sadece Zaza olduğunu biliyorlar. O şekilde yani o tek o kalmış. Bir 50 yıl sonra herhalde bu gidişat onu gösteriyor. Bizim yeni neslimiz de belki sadece Zaza ismi böyle aklının ucunda kalabilir. Dil yok olup gider. Bunun için biz bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yapmaya da çalışıyoruz ama en önemli görev devlete düşüyor. Yani şu anda biz Türkiye Cumhuriyeti'nin içinde yaşıyoruz. Bu devletin bu dile sahip çıkması gerekirken ne yapıyor? Nasıl yok ederim, nasıl bir an önce Türk olmayanları asimile edip Türkleştiririm derdinde. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin bu konuda büyük hataları var. Mesela ben kendimden örnek göstereyim. Benim oğlum ortaokula gidiyor. Seçmeli ders denen bir şey var, biliyorsunuz. Evet, bizim zamanımızda. Seçtiriyorum ama bir türlü o seçmeli ders bir türlü yerini bulmuyor. Yani zaten bu yıl tekrar şey yaptım, yine olmadı. Bu ikinci dönem yine o kağıdı da şey yaptım. Hani başvuru kağıdı var ya, onu da doldurduk, verdik. Muhtemelen yine yapmayacaklar ama bu sefer ben hukuki yollara da başvuracağım inşallah. Yani varsa tabii, ben sanmıyorum yani bunun bir şeyi olacağını ama en azından bir böyle orada da bu konuda, bu konu oraya da taşınsa iyi olur. Onu da yapacağım. Yani devletin bu konuda kesinlikle bir şeyler yapması gerekiyor. Yani bu şey, yani asimile etmeyi durdurması lazım. Ama bu hükümetler, bu zihniyet, bu mantalite devam ederse ışık da görmüyoruz açıkçası. Yani aslında şöyle bir şey de var. Kürt siyaseti de bizi asimile etmeye çalışıyor. Asimile etmeye çalışıyor. Çünkü onların da, yani ben şimdi şöyle söyleyeyim, adamlar, yani onların da bir amacı var. Yani onlar haklıdır bence. Ben nasıl bu halkı kendime eklemeye çalışırım derdinde. Yani kendince haklı ama tabii biz bunlara karşı da durmamız gerekiyor. Zaten çabalıyoruz, biliyorsun. Ya bir halk bir halka niye kendine eklemeye çalışma derdine düşebilir ki? Ben daha çok bunu şey olarak algılıyorum. Hani bir halkı bir halka eklemekten ziyade kendince geçmişe sahip olmayan bir halkın halk olarak görmüyorlar. İdris, evet. İdris Gaza. Bizi halk olarak görmüyorlar. Ne yazık ki. Yani bizi böyle bir alt koluymuş gibi görüyor. Bizim tarihimiz üzerinden kendileri üretiyorlar. Bu Kürt siyaseti var ya, Zaza ismini kullanmamak için öyle çaba içindedir ki, yani bilmiyorum, bu billboardları ben gördüm. Yani Zaza ismini oraya koymamak için, ya oraya Zaza yazsan ne olacak Allah aşkına? Yazmış Kurdkî, bu sefer yazmış. Kürtkî mi ne? Kırmançkî, Kırmançkî. Bir tarafa kendi şeyini yazmış. Yani işte Kürtçeyi yazmış. Diğer tarafa da sözde yo'yu ekle. Bir tarafa neydi ya? İşte, Kırmançkî. Dem demê ma yo, öyle bir şey yapmış. Yani en yakın kelimeleri kullanarak, evet. Bir de yani nasıl öyle insanları şey yaparım, o zihin bulanıklığına yol açmak için. Evet. Birbirine ne kadar yakınlaştırırım. Ya oraya Zaza yazsan ne olacak? Bir de Kürtkî, bir de Kürtkî, öyle bir şey yazmış. Birine Kürtkî demiş, birine Kürtkî demiş. Şanê şima weş, embazêno. Ağam abi gelmiş. Hoş gelmişsin abi. Bulduk. Siz de hoş gelmişsiniz. Sağ olasın abi. Merhaba ağam bira. Merhaba, Deza Qadir, merhaba. Şima selamet. Tu weş bî. Ti selamet ê. Weş û berxudar bî, Allah razî. Şima razî, razî. Embazê bînî zî xeyr ameyê. Siz de hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk abi. Ti zî xeyr amey. Şewê tu weş. Weş, ma zî weş bo, xeyr amey, selamet. Ti ça ra katilî? Ez o newe Tirkîya, tiya Dîdim de. Dîdim. Xeyr ame. Xeyr mîyan, xeyr mîyan. Ör ti zanenî wajê şarê dinya em hemina ör ma Zazay ma va dêma binê ke qey zon xo qisê bik. Rind o, şima rind kerdo. Ma çendêk eşkên wîr in zon xo vêj. Ondan sonra evet. Ma Zazê est, ma çin, çünkü teki van şima çin, teki van şima Tirk, teki van şima Kurd, ama ço ma ra nîvan şima ya ti Zazê, acaba ti kam ê? Yanî ti Zaza olarak ti xwu ra vayn, yanî ti Tirk, ti Kurmanc, ti çitay, qey ma ra hena yo çi pers nîken yanî. Roja şima ya ma vajê, ziwandê ma ra, ê dinya, ê hemna rê xeyrlî bo, ma rê zî xeyrlî bo. Ma vajê, ma ziwanê xo qise, çi ziwan ma qisey kenê, ma vajê qal kenê, Zaza. Ma nika ma vanê ma Zaza, ma asenê ziwanê ma û ziwanê marda ma, şar senî vano wa vajo, mesela, başkası vano ti çîna, hema ti wexto xo rê wihêr bivî vajî, ez nûesem, wa kam se vano wa vajo. Na, eka mesela teki ma ra van şima Kurd. Ma yena ra vay se gereka. Kes ma rê nêşeno vajo tu. Ez îna rê vana şima Zaza yê. Ez ci rê winî vana. Na ör mesela ma İngilizce, Fransızca zê ma binêk musên. Evet. Ondan sonra miyante înat, kelime ne ha? Cümle heme têdir aynı ya. Ama çi, ço nîvano em Fransızca, Fransız, İngiliz, İngiliz, Fransız, hena yo çi, ço îna ra nîvan. Ama ma ra van şima dayre van se, yanî dadî. Dayre van se, ma van day. Aha, ma day. O zaman van şima, ma aynı. Yo kelime re, tamam mı? Mesela van şima say ra van se say, elma. Ma vanê sa, ê vanê sêv. Ha, van ha, ma van jû aynı, van aynı. O zaman şima van şima ma re. Ema ma winî vajê se, ma vaj ziwandê ma de Türkçe ile karışık bol kelime eynî yê. Daha bol benzer yê. Na, en normal, en normal. Evet, çünkü normal, tabii. Coğrafya eynî ya. En çend hezar ser ma hon eynî cad ma, mesela ma Kurd, Tirk, Vircu, Ermenî, ör ti Tirkîye, ti kilam Ermenîya, ti dinlemiş, ti binêk çita bik, goştarîna bik, ti ban zafêna, sanki vêwêna zê govendêna heme zê ay may ha. Yanî, miyantê ma ferq çinî yo. Çünkü ma heme eynî ca ra ma vejîyê. Ya, eynî ma sêr hezar ser ma yo ca de. Evet. İlla ki yo kelime ma eynî ya, ondan sonra belki qise ma eynî, belki kültür ma eynî, ondan sonra en yo heq ti toptan ti nîvan en ya ra. Ti tarî cehmetî de te înkar bik se, olî bin ma, ma en qebul nîkên. Embaz ey we ma vajê, ey ma wina vajê, wexto ke ma vajê resmî ziwanê to, elfabey to çinê bî se, mesela, şima het, Bîngol ma vanê ma rişt, ê vanê, ma vanê birişt, ê vanê şewit, yanî tam o, bu normal o, yanî yöre yöre bile değiş beno. Zamanla değiş beno. O aslında bir dilin, bak, bir lehçe değil, bir dilin oluşunun göstergesi. Ben mesela burada da şivelerdir. Evet. Burada, evet, Dersimli bir abiyle konuşuyorduk. İstiyoruz. Efendim? Ağamastan parçasından bir parça istiyoruz. Hemen şeyden sonra bunu bir açıklayayım. Burada Dersimli bir abi var. Bazı kelimeler üzerinde biz tartışıyoruz. Şöyle deriz, böyle diyor. Ben diyorum ki seninki de doğru ama bunu da kullanıyoruz. Doğrudur. Oradan başkası bilmeyen, hani bu Kürt milliyetçiler diyor ki, ya diyor, siz iki, biriniz Dersimli, biriniz Bingöllüsünüz, anlaşamıyorsunuz. Ben dedim ki bu bir dilin lehçe değil, dil oluşundan kaynaklanıyor. Eğer bir kelimeye farklı isimlendirme yapıyorsan sen dilsin, lehçe değilsin o zaman. Yani bu bile senin dil olduğunu gösteriyor. Zenginliktir bu. Tabii o şive hani Kürtçe'de var, Türkçe'de de, Evet. Türkçe'de de var. Her yörenin şeyi değişiktir yani. Mesela yorulmak dedi. Yorulmak nedir? Siz yorulmaya ne diyorsunuz? Biz dedi, ben dedim ki biz rancan diyoruz. Ebiya rancan. Ya dedi, biz diyoruz ki biz kafeliya o. Ya kafeliya dedim, tamam, o da doğru. Biz onu da kullanıyoruz ama rancan da var. Yani kafeliya daha çok tıkandım gibi bir şeydir dedim yani. Yok, bizde kafeliya dondum. Dondum anlamında. Xeneqeya wa, xeneqeya wa. Evet. Tamam, ez şima rê parçeyê vaja. Tabii ki, tabii ki. Tamam. Wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno. Înkar mek embazê mi, wina nêbeno, wina nêbeno. Kes estordê şarîya peye nêbeno, di çiwerê şarîya çalim nêbeno. Wina nêbeno, wina nêbeno. Tu înkar mek embazê mi, şar kesî huweno, şar kesî huweno. Çendok şenî ti nimaz bike, Müslüman bası tew terk meke. Tersa ra eslê xwu înkar meke, zabanîtîyê nay emel bike, nay emel bike. Tersa ra eslê xwu înkar meke, zabanîtîyê nay emel bike, nay emel bike. Wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno. Xwu înkar meke embazê mi, şar kesî huweno, şar kesî huweno. Hela finî bewnî çiçî to esto, mal û meqam belkî pêro to desto. Hela finî bewnî çiçî to esto, mal û meqam belkî pêro to desto. Ka nameyê dewan û sûkandê to, lap serey mi bewnî pêro şarî desto, ewro şarî desto. Ka nameyê dewan û sûkandê to, lap serey mi bewnî pêro şarî desto, ewro şarî desto. Wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno. Xwu înkar meke embazê mi, şar kesî huweno, şar kesî kişeno. Wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno, wina nêbeno. Xwu înkar meke embazê mi, şar kesî huweno, şar kesî kişeno. Axam, AB'de Reçber Aziz'in şeyini gördüm ben. Onun da böyle bir asillik tarafı vardı. Şey vardı, özellikle bu şey türküsü vardı. Tu ke astê bavî xo ra, neydi o türkünün ismini tam hatırlayamadım. Ben çoğlarını dinliyorum da onu bilmiyorum onu. He, tam böyle bir Reçber Aziz havası, hena nîbeno, esil xwu înkar mek, embazo. Zaf ti yo kelîme ke ti raşte vanî. Hadi ma şim vera welat Çermûg û Sêwrega delal. Hadi ma şim vera welat Çermûg û Sêwrega delal. Zazayê ma aya bîyê vila kem xeber û xelal. Zazayê ma aya bîyê vila kem mizgîn û xelal. Bes werzê me rakewê, ê rakewta aya kerê. Bes werzê me rakewê, ê rakewta aya kerê. Zazayê ma têra bîyê, ci rê meydan hera kerê. Zazayê ma ê yê yenê, ci rê raya hera kerê. Her kutik ko ray ser o, vengê pak û çekiş ser o. Her kutik ko ray ser o, vengê piro di çekiş ser o. Kamo xwu rê wehêr nîyo, wa nano belaş nêwero. Kamo xwu rê wehêr nîyo, wa qisey belaş nêkero. Gird û werdî ê welatî, qelfey qelfey bî cematî. Qij û pîlê ê welatî, bî qelfey û bî cematî. Ê bindestê kesî nîyê, ê wehêrê ê welatî. Ê wehêrê kesî nîyê, ê wehêrê ê welatî. Her kutik ko ray ser o, lingê pak û çekiş ser o. Her kutik ko ray ser o, lingê piro di vitiş ser o. Kamo xwu rê wehêr nîyo, wa nano belaş nêwero. Kamo xwu rê wehêr nîyo, wa nano belaş nêwero. Wa ziqum bûro. Maşallah, veng tu weş o, Axa ma bey. Kibar Doğan'dan istek var. Kibar Doğan için bir arkadaşın isteği var. Evet, yorumu ben de okudum aşağıda da. Hangisi? Evet, burada katılan canlara selam olsun. Ben de burada görüyorum. Evet, bir istek var ama Türkçe istemişler. Türkçe söyleyelim o zaman. Hal hatır sormanız sevgi kokuyor. Siz neredeyseniz oradadır gönlüm. Zalimin zulmü yürek yakıyor. Şu geniş dünyada da, dar da da, hey dost dar da, gönlüm. Çarxê estim, inancım kalmadı, sanmayın küstüm Ali'den Veli'den, Bektaş gibi heyecan pirdedir gönlüm. Hacı Bektaş gibi heyecan pirdedir gönlüm. Bağ gömülmüş Mekke Medine, çölün ortasında kılıçtı dine. Yönüm çeviremem karanlık yöne. Buram buram kokar sırdadır gönlüm. Buram buram kokar hey dost sırdadır gönlüm dost. Eline diline sağlık. Sağ olun. Evet. Mahmut abi, konuklarımız gelecek mi daha yoksa devam edelim? Vallahi Zeynel dede gelecek. Bir iki kişi var daha. Onlar gelecek. Boris gelecek. Evet. Biz programı bu akşam çok erken başladık Avrupa saatiyle. Evet. O yüzden de şey oldu. O zaman biz ikinci bir program da olabilir yani. Evet, Zaza Dernek Başkanı var. Evet. Ama orada muhabbet ediyor anladığım kadarıyla. Bu konuda Zaza Derneği'nde Zaza diliyle ilgili çalışmalar nelerdir? Biraz da onu dinleyelim. Abdülkadir abi diyorsun herhalde. Evet, evet. Tabii derneğimiz Biraz sesli olun, biraz canlı olun. Sesler. Derneğimiz yıllardır çalışmalar yürütüyor. Biliyorsunuz Zazana dergisi yayınladık yıllarca. Son birkaç yıldır yayınlayamıyoruz çünkü Zazaca konuş, daha güzel olur. Zazaca ana dil günüdür. Tabii. Yanî ma serra 2012 ra hetona 2020 pêserokê Zazana, Zazana dergisi ma vet. Semedê çinarî ma vet, ma va, wa eno zonê ma de eser wa nuştey bibî. Wa mileta ma biwana zonê xo ra wayîr vejya diye. Ma vetî badî tabî, kom ca de Zazay ciwîyenî ma weyra de zî standê Zazayo akerdî. Serra 2013 ra hetona inkay zî ma inî xebato dewam kenî. Standî senînî, mesela ma şonî, ma vaj ma şonî Pîron de stand akenî, weyra en caw qelebalix de ma akenî, ay ca de mesela ay Zazay ma ke weyra yenî kitabo veynenî zondê xo de, pêseroko veynenî, ma yewbin de qalî kenî, yewbin de çî kenî, yê zî hayig benî, yanî zonê xo ser de hayig benî, zonê xo de, zonî ki, yanî zondê yê de zî xebat esta. Semedê ay ma ena xebatê ma dewam kenî, înşallah nizdî de ma oncîya enî xebata dewam kenî. Eno hîn de tabî milet Tirkîya de şima belkî şima genelde Ewropa de, Tirkîya de yew ekonomîk krîzo zaf pîl esto. Milet pêrê veyşon menda. Ki raşt vaj, yanî ena hînde milet veyşon menda ayra, yanî ma gere raşt vajî, ma, Allah şima rê yardim bikero. Ma se varim deza Abdülkadir. Na ray cefay to bol o, ma yanî Ewropa ra zî ma to xeyal kenî, Allah to ra razî bo, na dawa de yanî emegê to bol o. Ma sen kitab yeni. Wanî de ze. Wellay ma kitab yeni nameyê jî boyun ma. Abdülkadir abi, tu wîn en çite tenîw, en utanç tenîw ki en utanç. O yönetici zî uca de, siyasetçi zî uca de, zî ena a devlet işte o durum gereka î bişermayene. Bütün Türkiye de berbat, ez ona vajo, ma eno hal de bile ma xebat dewam kenî, ma milet ma rê ma kitabonê zazakî, dergî, pêserok ma yên rê, hatta ma pero tira nêgênî. Mesela ma şonî stand akenî, ma vila kenî. Ayra leyîrî gede yenî, ma yên rê ay pêseroko, yani ücretsiz dağıtıyoruz. Kimseden para bile talep etmiyoruz. Ma vonî wa maksat şarê ma wa zondê xwu ra hayîg bo, dûrî mevindo. Ayra ma enî xebato vira, enî xebat, hetona ma estî, ma nêmirî, ma înşallah dewam kenî. Înşallah Allah. Ma qayîl ki yanî, ma qayîl ki înşallah. He? Veng nîyame. Abdülkadir abi, etir yo sual bik. En kitaba zê şima nusên, en dergî de, normalde makale şima, en kelime falan zê şima nusên. Yanî şima en zê nuşên, en nuştekês ya. En qey zazakî en kelime dîqat kên, yoksa kurmancî, tirkî, en te hemî kên tîmîya ra, yoksa eka mesela zê ma qise kên, ez zanen zazakî qise nîkena. Çünkü kelime mi %70 tirkî. Tabii, tirkî. Ama bir cüze dewidir, ma dewidir, ma dewidir. Tam ti vaj. Zê ma dewidir, ma qisey kerdene. Qisey ma heme zazakî, ama ör kelime ma çoğunluk olarak bir tirkî, bir kurmanckî, yanî ma kelime zazakî en makale ma zaf gereka kullanmış bi ki, ma bi zaf binus ki, ma bizan ki yo kelime kurdî de se karşılığı ci zaza de est ki pê ma nîk xo vîrî ha. Yanî ör zê ma üniversite wend yo heval mi mir zazaca yo makale ard. Mi makale wend %70î kurmancî, kurdî. Yanî mi va ena zazakî nîya ki, yanî çünkü wanena çîk teri fam nîkena. Evet. Ör zê ma en makale en dergî vejîn, gereka kelime zê ma nusênî, ma enya zaf dîqat bik. Çünkü kurmanckî ra, tirkî ra, enya ma zaf ör eşkena zaf ena tirkî ra, kurmanckî, zazakî bik tîmîya ra qise bik ama ör zê qise kena, kelime xo zaf dîqat kena, vana zaf zazakî qise bik ki. Çünkü sava yo tenek en video ma bikase, wa vaj en senî zazey, en gereka zazakî qise bi ama zazêna kelime ene zaf tirkî, kurmancî, en senî zaza, gereka hene nîvajên en. Ez deza qeder tiya çîyê vaja, ma vaje, yazarê ma zek nuştoxê ma ke nusnenê, ey tam net weş sada zazakî nusnenê yanî. Zey ma vaje ma qisey kenê ayrı, hema êk nusnenê, yazarê ma pêro zî saxlem yanî, ma vaje tirkî çî mîyan nêkenê. Tam esîl de dimlî yaz kenê. Yanî zazakî yaz kenê ha. Ma vaje nusnenê. Ya enî yanî tirkî ma vonî la zaf tirkî çi, aslında tirkî zî nîyo. Yanî ma vonî qey tirkî yo ay. Ya nê, ê kelîme înan zî ma ra girotê. Ma vanî ê esil Zazayê. Yanî aslında eno Tirkîye ma vonî ya Türkçe. Yani Türkçe aslında Türkçedeki kelimelerin çoğu başka dilden alınmış. Çoğları bizimdir. Zazacadan alınmış. Yani tabii çok Türkçe, tabii. Türkçe dediğimiz değerli arkadaşlar, aslında karma bir dil. Yani onu söylüyorum. Değerli arkadaşlar, bizi şu anda izleyen Hasan Yüksel, Şerafettin Özdoğan, Kemal Yaşar 60, Haydar Yavuzak, Hayri Başağan, Ali Fuat Ateş, Hanım Ünal, Fatma Dalgıç, Uşenê Mamikîye, Zînî Karacuvalî, hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Evet, biraz da sıradan türkülere başvuralım. Zazaca türküler. Devam ediyoruz, evet. Peki. Senin kamera şeyin kapalıdır, İdris arkadaş. Benim sesim mi açık? Şu an geliyor mu Kar? Evet. Sıradan Zazaca deyrileri dinleyelim. Mara mi wina ez kerda gird, pir mi wina ez kerda gird, çikolata sütla çinê bi, nan û do ya kerda mird. Mara mi wina ez kerda gird, pir mi wina ez kerda gird, çikolata sütla çinê bi, nan û do ya kerda mird. Lajêm wina nêbeno, keçem wina nêbeno, kokê xo verra mede, va yeno to geno beno. Lajêm wina nêbeno, keçem wina nêbeno, kokê xo verra mede, şar yeno to geno beno. Dimlî ziwanê ma wo, ê mar û pirdê ma wo, ziwanê ma çend weş o, şarî ma ra kerdo aro. Dimlî ziwanê ma wo, ê mar û pirdê ma wo, ziwanê ma zehf weş o, şarî ma ra kerdo aro. Lajêm wina nêbeno, keçem wina nêbeno, may pîyê to dimlî yo, ma ra lazokî nêbeno. Lajêm wina nêbeno, keçem wina nêbeno, may pîyê to dimlî yo, ma ra tirrikî nêbeno. Ez bol weş tirkî zana, xwu ra tirkî nêvana, mi rê zazakî weş o, ez xwu rê zazakî vana. Ez bol weş tirkî zana, xwu ra tirkî nêvana, mi rê zazakî weş o, ez xwu ra zazakî vana. Lajêm wina nêbeno, keynam wina nêbeno, may pîyê to dimlî yo, ma ra lazokî nêbeno. Lajêm wina nêbeno, keçam wina nêbeno, may pîyê to dimlî yo, ma ra tirrikî nêbeno. zazakî nêzana, mi rê dimlikî weş o, ez xo rê zazakî vana. Ez 20 serr o Alman a, ez almankî nêzana, mi rê zazakî weş o, ez xo ra zazakî vana. Lajê wina nêbeno, keçam wina nêbeno, may pîyê to dimlî yo, ma ra lazokî nêbeno. Lajê wina nêbeno, keynam wina nêbeno, may pîyê to dimlî yo, ma ra tirikî nêbeno, nêbeno, nêbeno. Mahmut abi, moderatörlüğü sen üstlen. Sen daha iyi olur çünkü. Yok, artık bundan sonra yavaş yavaş sen yapacaksın moderatörlüğü. Ya şimdi sana da yakışıyor. Beklediğim misafirler gelecekti. Onlarla Zaza dili ya da Zazaca'ya yakın olan Talişçe üzerinden konuşacaktık. Konuklarımız gelmedi. Evet. Başka yayına alırız. Evet. Erken başladık, ondan oldu. Kimisi de bizi izliyor şu anda. Evet. Bir değeri de şeyde alacağız. Kibar Doğan yoldaştan. Evet. Gere Duzgin Babayî dizo hêgayî. Asparê Xizir kot beykayî. Ma rê wayîrên bikero Duzgin Babayî. Can Heyderê ma de bî Xizir Qizî. Ma rê wayîrên bikero Koşka Babayî. Can Heyderê ma de bî Xizir Qizî. Koyê Munzur Babayî berz o duman o. Yo bezxa ho qeşî nêdano. Duzgin Baba qeyê çîyê nêvano. Can Heyderê ma de bî Xizir Qizî. Duzgin Baba qeyê çîyê nêvano. Can Heyderê ma de bî Xizir Qizî. Dêrsim mekanê Pîr Seyîdan o. Kurêş Mansur uza bîyo meyman o. Dewrês Cemal Naşcan hey selam dano. Can Heyderê ma de bî Xizir Qizî. Dewrês Cemal Naşcan hey selam dano. Can Heyderê ma de bî Xizir Xizir. Dest û fekê to weş bo. Evet, sağ olun, var olun. Şöyle kısa bir şeyi de ben anlatmak istiyorum. Tabii Zaza dili iki dil arasından asimilasyon oluyor. Çifte telli var şeyde, müzikte. Çifte telli. Şimdi Zazalar da bir dilden değil, çifte sömürü, çifte asimilasyon var. Biz yoksa durup dururken hiçbir dili, hiçbir toplumu, hiçbir grubu eleştirmeyiz. Onlar ne zaman ki Zaza dilinin varlığını kabul ederlerse, bağımsız Zaza hareketi olarak da biz de onlara yönelik eleştirilerimizi durduracağız. Yani bizim Kürtler sürekli duygu sömürüsü yapıyor. Hele diyorlar ki Kürdistan kurulsun. Bir sonra da diyor ki Zaza sorununa bakarız. Bu şekilde yıllardan beri duygu sömürüsü yapıyorlar. Bu doğru değil. Daha iktidar olmadan, bir yere varmadan Zazaların haklı davasına karşı bir saldırı, bir haksızlık yaptıkları için biz de bu çifte dilli asimilasyona karşı, çifte dilli asimilasyon var. Laz diline karşı değiliz. Pomak diline karşı değiliz. Çerkez diline karşı değiliz. Başka hiçbir dile karşı değiliz. Çünkü onların Zazalar üzerinde bir istemleri, bir talepleri yoktur. Kürtler Zazacayı yok sayıyor, Türkler de yok sayıyor. Bizim onlara yönelik eleştirilerimizin temelini bu görüş hakim kılıyor. Yani bunlar Zaza dilini bir nevi çifte telli müziği gibi ikisi Zaza'yı bir araya almışlar. Türkler diyor ki Zaza dili X dilidir. Kürtler diyor ki Zaza dili Leçedir. Zazaların birlik beraberliği önünde her ikisi engel teşkil ediyorlar. Bu engelin kalkması lazım. Bizim istemlerimiz budur. Ama bazı Türklere, Kürtlere köle olmuş, onlardan yana kendi çıkarları için yanaşmaya şey yapan bir takım çakma Zazalar da var. Yani kendi halkı için hiçbir faaliyet göstermeden Zaza ana dilinden bahsediyorlar. Dünya ana dilinden bahsediyorlar. Bunlar beyhudedir. Bunlar doğru değildir. Yani adaletli davranmıyorlar. Sen Dünya Ana Dil Günü dediğin zaman en azından yanı başındaki dillere de o derecede saygılı, o derecede o dilin gelişmesi için bir katkı sunman lazım. Bunu yapmadıkları için biz de onlara yönelik eleştirilerimizi devam edeceğiz. Yani bu bizim hakkımızdır. Zaza meselesi kimsenin tekelinde değildir. Bütün Zazaların asimilasyon olmuş, olmamış herkesin bu haksızlığa bir başkaldırı tepkisi vermesi lazım. Bir başkaldırıda bulunması lazım. Ben sözlerimi burada bitirirken sizleri Zaza davasına böyle sahip çıkmanız büyük bir dayanışma, büyük bir önem taşıyor, büyük bir değer taşıyor. Sizi buradan bir kere daha selamlıyorum. Eyvallah Adaş. Müsaade varsa ben size son bir parçamı söyleyeyim. Aklımdayken size. Peki, buyurun. Evet. Ben misafirlikten geldim, yani yarım geldim ha. Benim aşkım vatan aşkım, kimselere yoktur kastım. Benim aşkım vatan aşkım, kimselere yoktur kastım. Olup bitenlere şaştım, etmen olur, etmen olur. Yazık olur, yazık olur, insanıma yazık olur. Kimselere yoktur kastım, kimselere yoktur kastım. Etmen olur, etmen olur. Yazık olur, yazık olur. İnsanıma yazık olur. Bu topraklar bizimdir, bu vatan hepimizindir. Bu topraklar bizimdir, bu vatan hepimizindir. Zannetmem kimse haindir. Etmen olur, etmen olur. Yazık olur, yazık olur. Toprağıma yazık olur. Zannetmem kimse haindir, zannetmem kimse haindir. Etmen olur, etmen olur. Yazık olur, yazık olur. Vatanıma yazık olur. Ağam der ki ben susamam, Kürdü Türkü ayıramam. Ağam der ki ben susamam, Kürdü Türkü ayıramam. Madem ki bizler kardeşiz, Laz Zazayı hor göremem, Laz Zazayı hor göremem. Madem ki bizler kardeşiz, madem ki bizler kardeşiz, Laz Zazayı hor göremem. Etmen olur, etmen olur, Amed'ime yazık olur. Etmen olur, etmen olur, etmen olur, etmen olur. Yazık olur, yazık olur. Ankara'ma yazık olur. Etmen olur, etmen olur. Vengê tu weş bo, zaf. Eyvallah, eyvallah. Weş ib. Şima de mi rê misaade bikerê. Peki, çok teşekkür ederiz. Verdiğin destekten, Zaza davasına duyduğun ilgiden sana çok çok teşekkür ediyoruz. Uğurlar olsun diyoruz. Sağ ol, var ol. Bizi seyredenler tüm herkese selam. Giremiyoruz tabii. Siz de kusura bakmayın, ben ayrılmak mecburiyetindeyim. Şewa şima weş, Allah bido selametey. Şewa siz weş be, sağ çiman ser. Weş war bo, uğur bo. Çiman ser, bimanî weşey. Ha, bizim konuklar gelecek mi? Biz programı sonlandırıp başka bir zamanda mı program yapalım? Evet, bu programımızı biraz daha devam edeceğiz. Onları başka yayına alacağız. Evet. Bu şekilde Kibar Doğan'la devam edelim biraz. Kibar Doğan'ın Zazaca ile ilgili görüşleri de nelerdir? Türkülerini söylesin bize. Mi sima ra sata binêk vatî, zona ho devam kerêne. Zona ho ca meverdê, kam se vana vazo, înî gos medê. Domanunê ho zî öğretmiş kerê, tornunê ho öğretmiş kerê, zona ma bizonê. Zona ma çiqa ke bizonê, qesey mekerê, toa nêbenê, ama ci rê jü tapî lê der o. Her kes zona ho qesey bikerê, hîç înkar mekerê. Kot beno bibo, zona ho ra vazgeçmiş mevê. Wes war bo. Evet, Abdülkadir Zaza Dernek Başkanı'dır. Onun da temenni ve dileklerini alalım. Zonê xo ra wayîr vejî, kom ma temaşe keno. Pêrin rê ma zaf zaf silom kenî, zonê xo ra wayîr vejî, gedondê xo ra, leyrondê xo ra, tutondê xo ra, domanondê xo ra bonder kî bimusnî ki wa eno zon bireso, nesîlo ki yeno wa yenî bireso, wa eno zon wa vinî nêbo. Zonê ma vinî bo, ma zî vinî benî. Zazayey zî vinî bena, kultur zî vinî beno, zagon vinî beno, tarîx vinî beno, heme çî vinî beno. Ma benî sewbîna yew çî. Gerekî heme çî ra ver zonê xo vinî nêkî. Zonê xo rê zaf zaf wayîr vejî. Deyrê ma wa vinî nêbî, wa enî kilamê ma vinî nêbî. Bo çi weş, waya ma Kibar çi weş deyro ma rî bona. Wa enî vinî nêbî, yanî ma wayîr vejî, ez îno keno ki eno zon vinî nêbeno înşallah. Înşallah. Dewlet zî gere ay ki dewlet de yew mewkî de yew meqam de, ay zî gerek dest ra çi yeno yê zî hên kî, çunkî eno gure dewlet de qedêno, dewlet zî gere wayîrê enî zon vejîyo. Weş war bî, şewa şima weş bo, xatirê şima. Evet, sağ olun, var olun. Kibar Doğan'dan bir türküyle programımızı sonlandırıyoruz bu akşamlık. Bu kadar güzel bir program oldu zannediyorum. Derdê tu zerê ma werdo. Derd persena derdê yarê, tu sekena persê yarê. Derd persena derdê yarê, tu sekena persê sarî. Wererê mi va ke pîşîme, tu çi dila ma rê kerde tarî. Gulê mi rê derdo, derdo, derdê tu zerê ma werdo. Wererê mi va ke pîşîme, tu çi dila ma rê kerde tarî. Gulê mi rê derdo, derdo, derdê tu zerê ma werdo. Evet, çok çok teşekkür. Sağ olun, var olun. Yüreğine sağlık. Başka bir programda yine birlikte olmak dileğiyle saygılar, selamlar sunuyorum. Sağ ol abi. Teşekkürler. İyi akşamlar. İyi akşamlar.